dari 69 garage produksi bisa menyelesaikan H-1 walaupun ada cuaca yang lumayan ekstrim. Selamat pagi teman-teman, hari ini sound session di Semarang, tepatnya di Pantai Marina. Kita kondisi panggungnya di pinggir pantai. Nah, ini pantai, ini panggungnya. Jadi banyak yang harus kita antisipasi karena di pinggir pantai biasanya anginnya cukup kencang, maka banyak konstruksi yang harus kita safety. Jadi panggung utama, rigging itu kasih kekuatan lagi tambahan, disekur. Kedua kita tambahin dengan seling untuk tarik menarik. Jadi ketika ada angin kencang kita berusaha untuk membuat itu lebih safety. Sore barusan open gate, tepatnya tadi jam 4 kita open gate. Sebelumnya tadi clear area, kita udah ngecek semua area produksi dari sound session ini. Nah, terima kasih buat teman-teman semua juga yang udah nyiapin ini. Di balik panggung besar ini, di balik semua produksi ini, ada beberapa teman-teman kita yang udah beberapa hari stay di sini. Angin kencang, banyak nyamuk, tapi panas juga cuaca, tapi mereka akhirnya bisa menyelesaikan semua ini dengan bahagia juga. Teman-teman dari 69 garage produksi bisa menyelesaikan H-1 walaupun ada cuaca yang lumayan ekstrim. Terus ada teman-teman Gong Production sendiri yang sudah mempersiapkan, udah memprepare semuanya dari acara, perizinan, tempat, nge-layout sampai seperti mengumpulkan massa, komunitas dan sebagainya. Jadi teman-teman vendor lain juga, sound system, multimedia, genset dan semuanya, sarafil semuanya ada di sini. Ini lumayan effort teman-teman. Lihat sendiri di belakang sana laut menghampar. Angin juga cukup kencang, jadi kita effort luar biasa dan kita prepare, semoga semua lancar. Selamat ya. Loading loh nih. Semoga Tuhan melindungi kamu serta bercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan hidup panjang, sehat selama-lamanya. Selalu memberkahi buat semuanya. Amin.
Ingat. Sekali lagi Kak, thank you Pak. Selamat ya Kak. Ya, selamat tua Kak ya. Berhasil. Yeay, yeay, yeay.